okese mayangi mulumbweki kembo watata nzambi umonekene wiza twazitisa se. Okese mayangi mulumbweki kembo watata nzambi umonekene wiza twazitisa se. ingete ngizi dikikitu munzira nsingo wa umu na tombo la diaka mnazitisa diaka nkumbwa se wavanga zulu yentoto unu kia kimukiese kikilungina kadiluta mona kwene yini vomeno kutukemeta lenda kanga mako yekiese talaka kensevelo yekiese diambu dianki mbaki dikiki luntomene nunga ndungi ni mumvite yayi kaya kele mvita ya keteko vaikansiu kavutuka kakoana balele ngekala kumonanga kutudia kawana kokanti monovo ndolo kaka ye masaku bamunanzila ye mambo mampasi muno kiatadidingi moko monovo kuntwala kaka mfete tala mfete nunga uno kia kindungi ni ntevelo ampile ya ntevelo ya kiese dinavo yeno mpe wantu lukunda andanga wana nduma wana matoko kutadi ntela kuko kutadi mpasiko ngeye kuikila kakatala kuntwala ndozi yako lotanga mono kadi ouno kia kindungi si endozi ya lotanga ouno kia kendozi yoyo ivae kidi mumeso mandonga endozi ya miyao yoyo dinavo kiese ye mayangi kikilungina kiao kiese kia suva entevelo lumbo kia kele entevelo yoyo kita lenda kanga nwako seva kaka kadi kiese kia suva idinavo kutadi mpasiko kutadi mama kakako kutadi ntevelo za wantu ko kutadi wantu bekuvovesa kwentele yoyo diaka tango kwenda tanga ntele yoyo diaka kima kingando zolele vanga ngeye kuikila kaka mnangeye kuikila kaka mnangeye mone ya kudi kuikila kwa memonovo kuikidi kikiluntambi ni manzambi kakulumuka uno ngizisongese kiese kia mevameso mandonga ontono kiese mayangi mulumbweki madi ya masamba manga sengenena yakatuko nkongo yakituka nani mwana nkongo onungi ni ndungi ni kikiluidi navo yenompe lununga lutalakaka endozi zeno luendo kuntwala